masiri hariba bhavan sidaisida ngahaktam oirabasu mikuk kharadang oirabasu natre numit khara numidini leibagi tanja ama phamdana mayam ngawali batai saba phambagi yam nungaiba pungning nungsiba iramdam sidaisida chahi kyagi mamangdagi tahadana khundadana laglaba ikhoigi inmari sing maitai masa sing lamdam tamna khuidagi manipuri baktagi mafam sidaida khunda leitadana sakana uda tawdana lekhaba ahal lamal sing mapang sing khwai punamak ki mafamda aina kaisu khangjadraba khoi poktingaidagi leibirama aina thamoi sengna mayambu ke haitare punem jari nolok jari amadi ai maitai channel da mayam punamak tang khoyom jari